Уӕ бон хорз. Абон, ӕвӕццӕгӕн, адзурдзыстӕм ныхасы культурӕмӕ цы иу вазыгджын хай хауы, уый тыххӕй. Уыдонмӕ хауынц этикетон ныхӕстӕ. Этикетмӕ цы хауы, уыдон хи дарын, раст дзурын, цы мбӕлы мӕ куыд ӕмбӕлы, стӕй цавӕр уавӕр ӕмбӕлы, уый. Ӕвӕццӕгӕн, раст уыдзӕни иумӕйагӕй уал куы зӕгъон, цы хауы этикетон ныхасмӕ, уый ирон взаджы. Куыд сахуыр стӕм, афтӕ арӕх ӕппӕт цӕттӕ ныхӕстӕ, ӕппӕт формулӕтӕ дӕр ирон ныхасы хонӕм ӕмбисӕндтӕ. Хуымӕтӕг ныхасы мидӕг уый, ӕвӕццӕгӕн, сфидаудзӕн. Фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй гыццыл арфдӕр уын зӕгъон, бирӕ нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ цӕмӕй ӕмбӕрстгонд уа, сӕхи мидӕг дих кӕй кӕнынц, уый. Ӕмбисӕндтӕм иумӕйагӕй ӕппӕт цӕттӕ ныхӕстӕ куы хӕссӕм, уӕд уыдонмӕ хауынц кӕддӕр мӕнӕ уырыссаг ӕвзаджы дӕл ӕмӕ ӕндӕр ӕмбырдгӕнджытӕ сӕ бахастой ӕмхӕцӕй иумӕ уыдон ӕппӕт дӕр, уыдон сты васт хъӕртӕ дӕр, уыдон сты ӕмбисӕндтӕ дӕр, загъдаутӕ дӕр сты, салам дӕттыны формулӕтӕ мӕн дӕр афтӕ. Афтӕмӕй цӕттӕ ныхӕстӕ иууылдӕр дих кӕнынц этикетон ныхӕстыл, арфӕтыл ӕмӕ арӕх кӕй хъусӕм ӕмӕ хорз кӕй не сты, уыдон ӕлгъыстытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕлгъыстытӕ ӕмӕ уыдӕттӕ абон нӕ сӕм ӕвналдзыстӕм, уыдон хорз, бынтон хорз хабӕрттӕ не сты, фӕлӕ мӕнӕ ӕрвылбон цӕй цы ныхасӕй пайда кӕнӕм, уыдоны ис цавӕрдӕр рӕдыдтытӕ. Мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй загъд ӕрцӕуой. Йӕ зӕгъӕм, этикетон ныхӕстӕ дих кӕнынц цы салам дӕттыны формулӕтӕ ӕмӕ сӕ дзуӕппытӕ. Курдиат, бузныджы ныхас. Райдайӕм салам дӕттыны формулӕйӕ. Арӕх фехъусӕн ис, зӕгъӕм, мидӕмӕ ӕрбацыди ӕддейӕ чидӕр. Еуӕд фехъусӕн ис дзӕбӕх ут. Уый у комкоммӕ калькӕ. Комкоммӕ тӕлмац уырыссаг ӕвзагӕй афтӕ раст нӕ уыдзӕни. Ӕвзӕрӕй дзы ницы и, фыдындӕй дзы ницы и, худинагӕй та уӕлдайдӕр ницы и. Фӕлӕ раст нӕу ахӕм ныхас цӕргӕ нӕ кӕны ӕмӕ уымӕн ӕмӕ дзӕбӕх ут фылдӕр фидауы ӕмӕ ӕмбӕлы куы цӕуай ӕмӕ кӕй уадзыс, уыдонӕн хорздзинад куы дзурай, уӕд дзӕбӕхӕй сӕ уадзыс, дзӕбӕх ут. Мидӕмӕ рбахизгӕйӕ та фылдӕр хатт салам дӕттыны формулӕимӕ ма иумӕ ӕфты дӕр цӕуы. Ну, салам дӕттыны формулӕтӕ не ппӕт дӕр зонӕм, нӕ ӕгас цу, ӕгас цу нӕ бон хорз, уе зӕр хорз афонмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ма йӕм ӕфты дӕр цӕуы цавӕрдӕр арфӕ, уый дӕр та у амоны зӕрдӕйы уаг, зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ кӕмӕн дзурыс дӕ салам кӕмӕн дӕттыс, уымӕ цы зӕрдӕ дарыс, уый амонӕг у. Зӕгъӕн ис, фарн ацы хӕдзары кӕд хӕдзармӕ бахызтӕ, уӕд ӕмбӕлы, кӕд ӕмӕ цыдӕр официалон куыстуатмӕ бацыдтӕ, уӕд алцӕмӕн дӕр ис йӕхи афон, йӕхи рӕстӕг, йӕхи уавӕр ӕмӕ ма иу цыдӕр диссаг кармӕ ӕмӕ нӕлгоймаг, сылгоймаг дӕ, уымӕ гӕсгӕ дӕр. Цавӕр, зӕгъӕм, рӕдыдтытӕ ма вӕййы, куыдтӕ? Дзуапп. Чи цы фехъуыста, уый, ӕвӕццӕгӕн, спайда кӕны, хъӕуа нӕ хъӕуа, гыццыл фаг нӕ ахъуыдыгӕнгӕйӕ. Зӕгъӕм, афтӕ мӕнӕ худӕджы хуызы, уӕлӕнгай ныхасы хуызы, хуымӕтӕг ныхасы вдисӕджы хуызы дзуапп фӕдӕттынц, куыдӕй хуыздӕр. Ну, кӕмӕдӕр, ӕвӕццӕгӕн, худӕг дӕр фӕкӕсы, кӕмӕдӕр рӕсугъд ныхас кӕсы, чидӕр фӕзӕгъы хуыздӕр хъуаг, уый куыд дзуапп афтӕ, нӕ? Иу ахӕм арӕх ныхас ма чызджытӕй фехъусӕн ис ӕмӕ куыдтӕтӕ дӕ, зӕгъгӕ, кӕнӕ куыдтӕ, уӕд хатыр курджытӕ бирӕ рацу зӕгъӕг нӕй. Цы ранымадтон, ӕппӕт уыцы дзуӕппытӕ ӕмбӕлынц, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ хи кары ӕхсӕн уӕгъдибар ныхасы мидӕг куы уой, уӕд. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ахӕм ныхас дӕуӕй хистӕр дзурӕгимӕ куы пайда кӕнай ахӕм ныхасӕй, уӕд дзы, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр къӕйныхы ӕууӕлтӕ дӕр и. Къӕйных ныхас, уӕгъд ныхас, ер ирон. адӕймаджы культурӕйы чи не мбӕлы, ахӕм ныхас. Йе рбузныджы формулӕтӕ дӕр сты бирӕ, фӕлӕ комкоммӕ бузныджы формулӕтӕ цалдӕр йеддӕмӕ не сты. Уыдон уырыссаджы куыд сты, ироны дӕр афтӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, донбадӕттӕгӕн рӕсугъд уыдзӕни ӕмӕ ӕмбӕлы зӕгъын дзуаппы хуызы. Донарӕхӕн дӕ цард. Йе ӕрыгон чызг, гыццыл чызг куы уа, суинаг чындздзон чызг куы та доны чызджытӕ дын балӕггад кӕнӕнт. Уыдон рӕсугъды формулӕтӕ сты. Зӕгъӕм, табуафси. Табуафси уырыссагау дӕр у пожалуйста, тӕлмацы нӕ, иронау дӕр. Фӕлӕ кӕсут ма цы гыццыл лыстӕг хицӕндзинад дзы и. Табуафси уырыссагау куы пайда кӕнӕм, уӕд исты куы курай, уӕддӕр ӕмбӕлы зӕгъын, ӕмӕ дын бузныг куы зӕгъой, уӕддӕр ӕмбӕлы зӕгъын дзуаппы хуызы пожалуйста. Йӕ ироны та фылдӕр фидауы дзуаппы хуызы. Кургӕ куы кӕнай, уӕд та хуыздӕр ӕмӕ фидаугӕ дӕр ныхасы мидӕг уыдзӕни дӕ хорзӕхӕй. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Кӕд дӕ уавӕр амоны, уӕд. Дӕ хорзӕхӕй, уӕ хорзӕхӕй, дӕ хорзӕхӕй, кӕд ӕмбӕлы, уӕд. Ахӕм цӕттӕ ныхӕстӕ уыдонӕн сты ис дыууӕ хӕсы, дыууӕрдӕм хӕстӕ. Сӕхӕдӕг сты хӕссӕг ирон царды ӕууӕлтӕ, фӕткӕвӕрд. Ӕмӕ цӕмӕй дӕ сывӕллоны мын афтӕ дӕ фарсмӕ сбадай ӕмӕ йын амонай иу фыццаджы дӕр, дыккаджы дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр афтӕ хъӕуы, афтӕ нӕ хъӕуы, ёй бӕсты пайда куы кӕнӕм, раст пайда куы кӕнӕм ныхасӕй, ирон ныхасы формулӕтӕй, этикеты формулӕтӕй, уыимӕ ма ӕндӕртӕ дӕр, уӕд йӕхӕдӕг сӕмбардзӕн сывӕллон. Иннӕ хӕс та у, цы ныхӕсты кой кӕнӕм, уыдонӕн ӕвзаг ахуыр кӕнынӕн хорз пайда у. Зын у ирон ӕвзаджы грамматикӕ, зын у йӕ ахуыр кӕнынӕн дӕр. Бынтон иухуызон не сты, цы зонӕм, мӕнӕ скъолайы цы ахуыр кӕнӕм, уыцы грамматикӕимӕ, уырыссаг грамматикӕимӕ бынтон иухуызон не сты. Ӕмӕ мын ахӕм цӕттӕ ныхас нӕ царды мидӕг арӕхдӕр ӕмӕ растдӕр пайда куы кӕнӕм, уӕд зианхӕссӕг нӕ пайдахӕссӕг уыдзӕни. Мӕ дзургӕ-дзурын та мӕ ӕрлӕууыди мӕ зӕрдыл, зӕгъӕм, мын арӕх фембӕлӕн ис кӕд уӕ фӕнды, уӕд иуӕй айсут, фӕлӕ зӕгъдзынӕн, уынгты фыстытӕ, ӕрлӕууӕн бынӕтты, автобустӕ ӕмӕ трамвайты ӕрлӕууӕн бынӕтты дӕр ис фыстытӕ уӕле дзӕбӕх уӕм, амондджын уӕм, зонут сӕ иууылдӕр, нӕ? Уыдон дӕр хорз, фӕлӕ формӕ уӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ хъары, уымӕн ӕмӕ нӕ цӕры. Мах кӕрӕдзийӕн куыд фӕдзурӕм, у, ды дӕр у, амондджын у, ды дӕр у. Ӕз куы фӕцӕуон мӕ куы кӕсон, уӕд ӕй афтӕ ӕмбардзынӕн, мӕнӕн ӕй чидӕр дзуры. Йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ мӕнӕн. Уӕм та, уӕд та, уӕддӕр та афтӕ у. Мӕнӕ ӕз уон ӕмӕ ды дӕр мемӕ афтӕ за компанию. Йе стырдӕр къорд та сты ирон ныхасы цӕттӕйӕ чи баззади, уыдон арфӕтӕ. Уырыссаг культурӕйы цыфӕнды арфӕ дӕр, пожелание, хорз у кӕмӕнфӕнды дӕр, куыдфӕнды дӕр нӕ, фӕлӕ ирон ныхасы мидӕг та кӕнынц дих. Арфӕ хицӕй ӕмӕ арфӕ Хуыцауы номӕй. Зӕдты номӕй, дауджыты номӕй арфӕтӕ хауынц этикетон ныхӕстӕм дӕр ӕмӕ куывтытӕм дӕр. Уымӕн ӕмӕ арфӕты ӕппӕты фылдӕр пайдагонд цӕуынц хуызджын дзырдтӕ, лексикӕ кӕй хонӕм ныхӕстӕ, ахӕмтӕ, цыдӕр рӕсугъд ӕнкъарӕнджын дзырдбӕстытӕ. Мӕ уыдон цӕттӕйӕ баззайынц мӕнӕ афтӕ блокты хуызы адӕймаджы сӕры ӕмӕ сӕ хъӕугӕ рӕстӕг спайда кӕны, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕрмӕст зонын хъӕуы, кӕд дзурыс, кӕимӕ дзурыс, цы уавӕры дзурыс. Хицӕн блок у куывтытӕ. Куывд у ӕндӕр хабар. Арфӕ та у ӕндӕр хабар. Мӕ арфӕ хуымӕтӕг арфӕ ӕмӕ куывдӕй хицӕн кӕнын хъӕуы. Куывд уӕддӕр та Хуыцауы ном арут. Зӕдтӕ ӕмӕ дауджыты ном арут. Ис цавӕрдӕр ныхас арфӕ ӕмӕ ма йӕм ӕфтыд ӕрцӕуы, кӕй ном арыс, кӕй ӕххуысы руаджы кӕмӕ сидыс, кӕмӕ табу кӕныс мӕ кӕй ӕххуысы руаджы йын зӕгъыс хорздзинад, ой, мӕ уый у куывд. Стӕй кувын не мбӕлы, не мбӕлы, зӕгъдзынӕн ӕй не мбӕлы, йӕ кӕд исчи ныхмӕ ӕз лӕудзӕн, уӕд ӕй уӕд-иу ӕрлӕууӕд. Сылгоймагӕн кувын не мбӕлы. Не мбӕлы. Цалынмӕ нӕлгоймӕгтӕ ис, уӕдмӕ уый уыдоны хабар у, уыдоны бар у куывд ӕмӕ йын не мбӕлы. Хӕрз цавӕрдӕр хицӕн уавӕрты, зӕгъӕм, хӕдзары нӕй хистӕр нӕлгоймаг кувӕг, уӕд куырыхон зӕронд ус йӕхимӕ уыцы бартӕ райсы бакувы. Йе нӕлгоймагӕн та не мбӕлы ӕнкъарӕнтӕ вдисӕн ӕвдисын. Зӕгъӕм, ӕлгъитын, ныхасӕн ӕлгъитын ын не мбӕлы, сомытӕ кӕнын ын не мбӕлы. Куы смӕсты уа, уӕддӕр хъуамӕ йӕ маст афтӕ ныхасы мидӕг афтӕ тыхджын ӕвдыст ма ракӕна. Хъуамӕ цӕстынгасӕй куыддӕр, зӕгъӕм, оххытӕ-аххытӕ кӕнын дӕр ын не мбӕлы, тӕхудытӕ кӕнын ын не мбӕлы. Кӕд мӕнӕ цы радзырдтон, уыдонӕй исты кӕнӕ ӕмбӕрстгонд не рцыди, кӕнӕ кӕнӕ уӕм кӕд исты фарст ис. Уӕд уӕд дарддӕр саразӕм нӕ ныхас. Куыд зӕгъут? Раджы кастӕн ӕмбалты Цоцкойы фӕлгуыст аргъӕутты. Ӕз иу аргъауы ӕмбӕлы формӕ «Де хсӕв хорз». Ӕмӕ ацы формӕ мах ныр рӕстӕгмӕ рох фӕкодтам ӕви ӕмбалты Цоцко рӕдийгӕ кӕны? Ӕвӕццӕгӕн ма ӕркӕсын-ма хъӕуы сюжет, уыцы аргъауӕн йӕ сюжет цӕй мидӕг уыди ӕмӕ кӕдмӕ фынӕй кӕнынмӕ нӕ хъавыди ӕмӕ исты хъахъхъӕнынмӕ. Хъыгагӕн ӕй нӕ зонын, цавӕр аргъауы кой кӕныс, уый, фӕлӕ уый дӕр ӕмбӕлы. Дзурӕгӕй, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ зыдта, уыцы рӕстӕджы йын хъӕуы хорздзинад раарфӕ кӕнын. Фӕлӕ ӕмбалты Соскойы тыххӕй кӕд загътай, уӕд тынг ӕнхъӕлмӕ кастӕн, зӕгъдзынӕ ма иу ныхас. Уый дӕр уыди ӕмбалты Соскомӕ, у тынг рӕсугъд, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕмӕ фидаугӕ дӕр тынг кӕны. Дӕ бон хорз, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыцы аргъӕуттӕй кӕцыдӕры ӕмӕ йын дзуапп рардӕуыди. Дӕ уд фидар уӕд. Ёмӕй тыхджындӕр цал хатты йӕ дзурын, уал хатты мӕ хъуынарц слӕу. Ёмӕй тыхджындӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ну, ӕз, ӕз нӕ сӕмбӕлдтӕн. Часто слышишь, когда вместо «салам» употребляется слово «байрай». Вот насколько это употребительно вообще в нормах осетинского языка? Байрай дӕр, салам дӕр, уыдон дӕр салам дӕттыны формулӕтӕ сты, фӕлӕ байрай ӕрыгон адӕймаг куы зӕгъа, уӕд хорз нӕ фидауы, сылгоймагӕн дӕр нӕ фидауы. Бацыди перевод «возрадуйся», райын, байрай. Уӕддӕр та уый ӕмбӕлы хистӕр адӕмӕн, куырыхон адӕмӕн, ӕрыгон адӕймаджы ныхасы нӕ фидауы. Зӕгъдзынӕн, ӕрмӕст кӕд хи ӕмбӕлтты хсӕн нӕй ӕмӕ хикар адӕмы хсӕн нӕй, мӕнӕ хӕрз хион кӕм нӕу, ахӕм ран не сфидаудзӕн. Ӕнӕуӕздан ныхас у. Уӕддӕр та Ерманы мӕ бакомкоммӕ рӕсугъд чызджытӕ бады, мӕ нӕ йӕ ахсы мӕ сӕр, куыд хъуамӕ зӕгъа, ӕрбацӕуа ӕмӕ зӕгъа, зӕгъӕм, нӕлгоймӕгтӕн байрайут. Скажите, пожалуйста, каковы причины появления в осетинском языке формы «шимах» по обращению к одному человеку? Самый простый. О, раздӕр нӕ уыди бирӕон формӕ ныхасы мидӕг сымах иу адӕймагмӕ куы дзурӕм, уӕд нӕ уыди. Фӕлӕ раздӕр ахӕм ӕнгом бастдзинӕдтӕ нӕ уыди хистӕр адӕмӕн ӕмӕ кӕстӕр адӕмӕн. Алкӕмӕн уыди йӕхи бынат, йӕхи афон хистӕртӕ хистӕртимӕ, кӕстӕртӕ кӕстӕртимӕ. Ныр цард ӕндӕр хуыз у. Ныр цард ӕндӕр ӕрздӕм ивы. Ӕмӕ хуымӕтӕг ныхасӕй уӕлдай ма дзы ис ӕндӕр уавӕрмӕ гӕсгӕ ӕндӕр ныхас дӕр, официалон ныхас. публицистон ныхас, уыдон стильтӕ дӕр сты зонутӕй. Ӕмӕ иутӕ райдыдтой нымайын хъӕуы бирӕон формӕ сымах, иннӕтӕ ӕндӕр хъуыдымӕ гӕсгӕ ууыл лӕууынц иууон формӕ ды. Ӕз зӕгъын мӕ хъӕуы, ӕрыгон фӕсивӕдӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ӕнцондӕр у сымах мӕм дзурут, зӕгъгӕ, зӕгъӕм, студентты хсӕн ирон ӕвзаг дӕтты ахуыргӕнӕг. Хъуамӕ йын йӕ курсы кӕрон ӕппӕтӕн дӕр сӕвӕра бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уыцы бӕрӕггӕн ӕмӕ мӕнӕ ирон ӕвзаг у, зӕгъгӕ, хъуамӕ дӕм хъуамӕ сывӕллон, уый тынг арӕх у, хъуамӕ дӕм ӕрбацауӕд. Цӕй ма сӕвӕр мын, цы дын у? Ерӕй иннӕрдӕм афӕлдахут ӕмӕ сымах дзы бавӕрут, мӕ дзы иу дӕр йӕхицӕн ахӕм бар нӕ ратдзӕн, цӕмӕй ахуыргӕнӕгмӕ бауӕнда ахӕм къӕйных ныхас скӕнын. Сымахы формӕмӕ гӕсгӕ у цыбырдӕр фӕндаг Иосы арӕнтӕ ӕрывӕрынӕн. Уыйадыл, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныхас ахӕццӕ кодтам кӕронмӕ. Цы зӕгъинаг уыдтӕн цыбырӕй абонмӕ, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, загъд ӕрцыдысты лӕмбынӕг нӕ, лӕмбынӕг дӕр ма уӕ кӕд истытӕ фӕнда зонын, уӕд ма сӕмбӕлдзыстӕм. Сымах та цымыдис хъусджытӕ кӕй разындыстут, уый тыххӕй уын бузныг зӕгъын, арфӕгонд ут. Стӕй та уӕ удтӕ фидар уӕнт.